Bon, mo swet zot, dir zot bonzour, ek tou bann dimoun ki pe swiv nou lor social media. Premie zafer mo ti anvi dir, apre nou meeting 1 Me, ki finn enn gran sikse. Tou dimoun dakor lor la, apar MSM. Me malgre ki Pravind Jugnauth finn boykot nou meeting, tramway aret roule, anpes servi drone kot nou, zot pran tou bis ki zot kapav pran, CNT par exanp, tou bis, obliz sertin dimoun, bann patron, avoy zot travayer etranze dan meeting, ena plin foto. Malgre tou sa, zot finn gagn sok. Mo tann dir zot pa pe konpran ki inposib, e zot pa pe kapav dizer sa. Li kler, zot mem zot pe trouve writing is on the wall. E se vre ki Pravind Jugnauth inn tranble. Se vre. Tou Morisien kone ena enn oder de fin de rezim. Zot per ki zot pou bizin rann kont. Zot per ki lepep morisien pou al konn tou laverite, konbien miliar zot finn kokin. E lakoz sa ki zot le fer tou pou zot pa perdi pouvwar. Me kouma toultan mo dir, se lepep ki pou deside. Zot ena plizier obzektif la. Dabor, zot le sem lazizani ant nou pou kas nou lalians, ki pa pou ena. Zot pou atak mwa an partikilie, me zot pou atak osi kamarad Paul Bérenger. Sa zot kontigne fer depi lontan, diaboliz li. Aster, pe koumans ek Richard Duval osi. To rant dan lakour de kan? Fo se atak osi. Zot pou sey eliminn mwa par tou le mwayin posib. Mo dir bien, tou le mwayin posib. E zot pou fer tou pou kokin eleksion, parski zot dezespere. La mo dir enn zafer, sertin dan PMSD pe rod fer krwar ki lalians ant mwa ek ant nou, Parti Travayis ek MMM, pou kase, e ki PMSD pou refer lalians ar nou. Rien de plus faux. Li enn total foste pe anbet dimoun. Nou lalians solid pa pou kase. Mo kapav dir ou enn zafer. Mwa ek Paul, zame nou travay osi bien ki nou pe travay zordi. Avek nou matirite, ek nou bann lexperyans, e osi avek nou bann kamarad dan Nouvo Demokrat. Nou lalians li solid, pena roder bout kot nou la. Pena ditou bann roder bout. E nou lalians non selman pou gagn eleksion, me se enn lalians ki pou dire. Se enn angazman ki mo'nn pran, non selman avek nou bann alie, me avek lepep morisien, nou pran langazman pou ena enn stabilite politik e nou lalians pou dire. Donk, pa al krwar dan sa bann rimer, fos, fos rimer la. Mo kone ki fer fos rimer la, zot dan bez. Bizin met zizani, fer krwar sesi, fer krwar sela. E mo ena bann informasion kredib ki zot pe fabrik bann fos video, mo'nn deza dir sa, mo pe redir li. Fabrik bann fos mesaz lor WhatsApp avek intelizans artifisiel ki existe zordi, nou kone. Ou finn tande lor bann emision, e mwa, mo'nn trouv sa osi lor bann televizion internasional, kouma pe servi intelizans artifisiel pou manipil lopinion piblik, pou kre sansasion, pou esey sanz rezilta enn eleksion. La, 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 dan Lamerik, fek arive la, dan leta de New Hampshire, zot finn manipil lavwa prezidan amerikin, Biden, zot finn fer li dir bann Amerikin pa bizin al vote. Prezidan amerikin, pa al vote, vedir, ofe, li favoriz ex-prezidan Trump. Se sa ki zot pe fer. Apel sa voice cloning. Mo'nn deza get program lor televizion kot prezantater TF1, Modi ti fek al dan Lenn, e li prezant nouvel an hindi. Li dir, "Mo bouga konn hindi tou." Apre li dir, "Non, mo pa konn koz hindi. Intelizans artifisiel ki fer mwa koz sa." Donk, li posib. Lor enn radio la, resaman la, zot inn fer enn voice cloning e de mwa e de Pravind Jugnauth. Apre li dir, selman radio, mo pa pe rapel ki radio, zot dir, me se enn voice cloning, se pa Ramgoolam vreman ki pe dir sa. Mo fer ou rapel enn zafer. Ou rapel Pravind Jugnauth, an fevriye, li ti al Dubai. Li sot, bon, li kot sa, li vinn al Langleter, li pas par Dubai. Apre, li dir li al rann vizit enn konpagni ki spesializ li dan intelizans artifisiel. La, li vinn sign enn kontra avek sa konpagni la. E kontra, kouma dir, sign ek sa konpagni la, pa par 200, 300 dolar, par milion de dolar, sa, hein, sa bann kontra la. Pou servi intelizans artifisiel, pou fer enn travay malprop kont mwa, kont kamarad Paul e sirman kont Richard osi. Mo donn ou non konpagni la. Non konpagni la apel Pindrop, baze a Dubai. So CEO e so co-founder, se enn Indien ki apel Vijay Balasubramanian. Ala ki manier pou fer enn fos nouvel, pou fer fos fim, pou fer fos mesaz. Parey kouma zot ti fer 2019, lor zafer Katori, pa'nn sanz mo soz, seki mo'nn dir, mo bann propo, pou fer Indou krwar mo pe atak zot. Mem zafer an 2024 pou servi sann fwa la, intelizans artifisiel. Pa pou bizin Delta Man sann kou la. Intelizans artifisiel ki pou fer travay la. E nou kone dan MBC, mo'nn dir sa lot fwa la, mo redir li, ena enn lasam ki'nn garde pou MSM, mo dir zot propriete sa MBC la. Kot laba ou gagn Vikram Jutun, mo krwar li apele, ki pe koordinn sa bann fim ki pe fer depi Dubai la pou amenn li, pou avoy zot bann data pou zot fer bann fim. Mo redir direkter MBC, mo redir Vikram Jutun, fer bien, bien atansion. Pa zwe ek dife. Enn konsey ki mo pe donn zot, mo fer zot kone ki konplo, se enn deli kriminel. E pou ena so konsekans sa. Pravind Jugnauth kone sel fason li ret o pouvwar la, se sey kas nou lalians, sey aret mwa, enn rimer ti fane la. Plizier zournalis inn trouv mwa, dir mwa ankor, mo dir non, mo dan prizon la. Kan zot pe sonn mwa. Zot le anpes mwa et kandida set fwa si. Parski momem so pir kosmar. Zot kone ki pe arive lor terin. Ou trouv sa, Pravind Jugnauth pe pans pei la? Non. Li pe pans lavenir Moris? Non. Li pe pans zis ki manier li pou sov so lanpir familial. Sa ki li pe panse. Ou trouve gramatin tanto, aswar osi, so obsesion se mwa. Mo pa dan parlman, ki mo dan parlman, ki mo pa dan parlman, toule mardi, bizin koz Navin Ramgoolam. La, li bizin diaboliz Paul Bérenger avek bann Indou, fer li per. Mo zot inn fer an 83, mem zafer la. Pir mem. Aster, nou finn dezwe le plan, zot plan, PMSD ek MSM. Nou finn dezwe sa plan la. Aster ki pe fer, koumans poz kestion lor Richard Duval. E li koz manti. Richard pou dir sa dan so konferans de pres pli tar. Li koz manti. Lot tou so bann repons ena mansonz. Get lor mwa lot zour la, mo nek pas lor la. Li dir, mo'nn dir tou mo bann dolar perdi. Zame mo'nn dir sa. Me klerman, li pa gete nanye, li. Seki so bann konseye dir li, li nek repete, san kone ki li pe dir. Me tou enn seri de mansonz. Samem apel li Pinokio. Aster la pe plant bann kestion lor Richard Duval. Plante. Semenn dernie, plant enn kestion pou esey inplik li. Richard Duval pe dir bann foste. Ala, aster, sann fwa la osi, mardi prosin, ankor enn kestion plante lor VIP Lounge an 2005. Mazinn deza. 2005, mo ti Premie Minis, kestion la inn deza poze dan parlman. Inn deza reponn. Aster Pravind Jugnauth fer enn chatwa, repoz kestion lor enn zafer ki'nn arive, tann bien la, 19 an de sela. Pa yer, pa avantier, 19 an de sela pou repoz kestion la. Ala Pravind Jugnauth so priorite pou Moris de demin. Pou lavenir bann zenn, ala so priorite li. Se koumsa ki pou konstrir lavenir enn pei. La, sa bann rimer ki pou aret mwa la, bann fos alegasion ki zot pe fer, mo fer ou rapel enn zafer, mo anvi dir sa bout la. Sa bann alegasion ki pe leve la, la, inn sorti an 2019, pandan kanpagn eleksion parsiel, kot Arvin Boolell inn fouy zot tou enn rakle, Roshi Bhadain tou inn gagn so rakle. Hein? 2017, pardon, mo dir 2017 mem. Lerla Roshi Bhadain ti fer bann alegasion lor Bagatelle Dam e propriete an Itali. Lerla ti ena sa bann alegasion la. Aster la, 2024, Rama Valayden repran bann mem akizasion. Ou fasil kone ki fer. Fer lakoneksion, kouma zot dir dan lalwa, join the dots. Ou pou konpran ki pe arive. Zot tou pe marye pike avek Pravind Jugnauth. Zot inn per sa lalians la, zot inn trouv nou lafors. Aster zot kone zot bizin sey aret sa tsunami ki pe vini. E tsunami la pou vini. Mem ninport ki zot fer pou vini. E mo redir, mo redir li, tou le de bann fos alegasion. Parski mo trouv enn kikenn dir, be, mo pa'nn reponn. Mo pe reponn, mo'nn deza reponn. Bann fos alegasion pou sey detrir mwa. Se sa ki zot fer. Ni enn, ni lot vre. Pou fer ou rapel, Pravind Jugnauth pa ti met bann provisional charge lor mwa. Ou kone konbien? 11. Dan 11 la, 10 ti lor bann akizasion de koripsion. Betamax, Patel Engineering, lor Swami tou. Dir mo'nn pran kas ek Swami pou donn later. Tousala ti ena. Tou le 10 finn rezete par lakour. Mo fer ou rapel konplo ki ti fer ek bann Dufry, Attorney General, Minis Lazistis, Yerrigadoo, Roshi Bhadain, Juda e Pravind Jugnauth. Pa ti fer enn konplo ek bann direkter Dufry, ki dimoun inn bliye? E ou rapel ki ti dir zot? Ti dir zot, zot bizin fer bann fos akizasion kont mwa lor duty free. E si zot fer sa, zot pou gagn gro, gro kontra. E Pravind Jugnauth azoute, mo fer zot gagn fam tou. Sa osi, sa azoute. Li dan affidavit sa, hein? E bann ti dir zot, si zot pa fer sa bann deklarasion kont Ramgoolam la, be zot pa pou kapav kit pei. Sa osi ti dir zot. Ou kone ki manier grav sa? Fabrik evidence. Ou kone ki sa ve dir? Mo pa kone bann avoka ki manier kapav fer bann zafer koumsa. Enn minis de zistis, anplis, ek de avoka, sekestre bann dimoun. Ala zot pe rekoumanse ankor. La, depi 2014, pa finn trouv nanye pou dir. Ti met 11 akizasion, 10 lor koripsion, pa finn trouv nanye. Aster lavey eleksion zeneral, revini ek bann fos alegasion. Mo redir sa bann konploter la, fer atansion. Konplo ek fos alegasion, se bann deli kriminel. Mo ti dir depi komansman, mo pe redir li, depi komansman, kan FCC ti vote, mo ti pe dir, se enn lalwa ki'nn fer pou viz mwa. Pou sey aret mwa lor bann fos prev fabrike de tout pies. Me mo redir, pou ena konsekans, hein? Pa krwar pa pou ena. E mo finn deza dir bann zafer, mo dir bann dimoun fer atansion, parski rapel bien, mo redir sa. Ki ti ariv tou sa bann komandan militer de Hitler, kan zot perdi lager, ti fer zot, zot ti al lakour Nuremberg, zot ti akize. Tou ki ti reponn, zot ti dir, nou gagn lord depi lao. Ki ti ariv zot? Tou ti kondane, preske tou ti kondane pou zot pandi, ena inn komet swisid lerla, zot finn prefer komet swisid. Sa mo dir, fer atansion. Pa vinn dir dime mo ti gagn lord depi lao, hein, pa marse sa. Sakenn pou bizin asim so responsabilite. E zour la pa lwin. Zour la pou ena sanzman pe vini e li pou vini. Aster, piske Rama Valayden inn vinn portparol du MSM, be les mwa fer li rapel enn zafer. Lot zour la, kan li pe koze, li dir, ou'nn tann Paul, ou'nn tann Navin koz soz, li pa dir Navin, dir Ramgoolam, li. Ou'nn tann zot koz lor ladrog. Me li pa tande. Li pa koumsa, li pa tande. Me les mwa fer li enn rapel, enn zafer. An 2005, Li ti kandida dan lalians avek Parti Travayis. Li poz dan nimero 18 kont kamarad, 19, pardon, kont kamarad Paul. E li manz lapousier. Me mo repes li. Mo nom li Attorney General e minis de la Zistis. An 2010, ankor enn fwa, li ti kandida dan nou lalians. Travayis, MSM, me li ti kandida. E li repoz dan sirkonskripsion nimero 19. Ankor enn fwa kont kamarad Paul, ankor enn fwa li manz lapousier. Me eski mo poz enn kestion, eski li rapel apre sa eleksion 2010 la, mo revini mwa, mo revinn Premie Minis, parey kouma 2005. Me kifer mo ti refiz nom li Attorney General ek minis lazistis? Mo dimann li poz limem sa kestion la, reponn sa kestion la. Kifer? Enn sinp kestion. Si li rapel, wi ou non, kifer mo pa ti renom li minis de lazistis e Attorney General. Me si li reponn, nou gete si li reponn. Nou fer parey kouma soz la. Sherry Singh, si zot pa reponn, nou pa reponn noumem. Mo anvi dir enn zafer osi, deziem zafer, lor eleksion parsiel. Pou koumanse, met sa dan plin peryod Durga Puja. Boukou dimoun pe dir sa, pe kone. Me nou, nou kone, tousala bann pa pou ena sa eleksion la. Nou kone. E nou konfirme ki nou pa pou met partisip dan sa eleksion parsiel la. Fos eleksion la, pa pou ena, enn simagri ki pe fer la. Pou gaspiy larzan piblik, par milion sa, hein. Larzan lepep sa, pa zot larzan. Pou gaspiy sa bann larzan la. E tousala pou enn depite, si zot fer parsiel, pou dan parlman ki, parski an novam, le 21 novam, parlman disoud otomatikman gras a kamarad Paul ki ti insiste pou met sa dan konstitision. Oblize fer eleksion. Li oblize disoud parlman. Kouma mo dir, pa so larzan, li fou pa mal li. Li pe rod fer sa zes la. Li enn lot prev ki Pravind Jugnauth pou fer tou pou akros o pouvwar. Li finn fini met lekonomi Moris KO. Li finn fini met ledikasion KO. Li met lasante KO. Tou nou bann institision KO. Aster li pe rod met so bann adverser osi KO. Li pe krwar li pou kapav. Mo dir li, aret reve. Se lepep ki pou met li KO biento la. E pa lwin la. Li kone ki lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, samem dernie ranpar kont so rezim mafie, kont ladiktatir, kont laliberte. Sanzman pe vini, le compte à rebours finn deza koumanse. E mo termine pou dir enn zafer, nou pou ena enn prosin aktivite. Nou prosin aktivite pou le 24 me, semenn prosenn. Nou pou fer enn kongre dan minisipalite Vacoas Phoenix. E nou pe invit tou bann Morisien, Morisienn partisip dan sa kongre la, parski li pou enn kongre lor demokrasi ek liberte. E pou ena lezot ankor aktivite, hein, me la nou pe dir pou semenn prosenn. Bon, avek sa mo termine, mo pas laparol a kamarad Richard. Bonzour, bann kamarad de lapres, tou bann dimoun ki pe swiv nou lor bann rezo sosio, bienveni se matin pou nou konferans de pres. Dabor, mo teni a prezant mo sinpati a lafami de sa sink dimoun, sa sink personn ki finn desede de lamaladi ki nou apel leptospiroz, e maladi ki atrape avek bann lera, sirtou avek lirinn lera, e osi bann lezot ronzer. Kan nou pe get sa profilasion, sa kantite lera ki nou ena dan nou pei, nou trouve toutswit ki ena enn mank dizienn total, kot pei la sal, kot drin pa sifizaman netwaye. E mo res bet kouma enn minis, li vinn dir, e fer riye. Kote ki li dir, lapli tonbe, inondasion, se pou sa ki lera sorti. Me lera la deza existe depi lontan. Se ou ki pa fer ou travay. Minis Jagutpal sa, so refleksion. E li dir osi ki bann fri ki tonbe kan bann lera la sorti pou vinn manz sa. Sa se minis Jagutpal so rezonnman. Inpe. E li pa enn sekre pou personn, kouma mo pe dir, ki le pei est sale. Le pei est sale. E olie ki li vinn trouv bann rezon farfelu, li bizin inperativman fer enn kanpagn de deratizasion. Deratizasion masif, kanpagn nasional, netway tou bann larivier, bann kourdo, bann bazar. Se bann zafer koumsa ki bizin netwaye pli regilierman. Kouma nou, nou ti pe fer alepok, touletan, dan tou bann gouvernman, hein. Navin okouran, Navin Ramgoolam okouran, dan so gouvernman, touletan nou ti pe fer deratizasion. Ti ena. Netway kat kwin de lil. Enn kanpagn nasional nou bizin. E la, mo ena enn panse spesial osi pou tou sa demi-douzenn de personn ki inn afekte avek leptospiroz e ki, an se moman, pe pas bann moman difisil. Mo de tou ker avek zot, le Parti Travayis, le MMM e le Nouvo Demokrat. Ot sitiasion ki interpel mwa diran lasemenn, mo ti al enn fonksion e enn polisie inn apros mwa. Li ti pe koz politik ek mwa. Li dir mwa, pran kont lafors polisier. Pran kont lafors polisier dan kondision dan lekel zot pe travay, alabaz mem, bann kondision ki zot pe travay, li deplorab, li pitwayab. Zot pena lekipman. Zot pa kapav travay dan bann bon kondision. Zot pa gagn zot meal allowance. Zot pa gagn zot overtime. Kouma bizin? Bizin kapav ki nou kapav donn zot enn swivi medikal. Bizin ki nou kapav donn zot sa kote psikolozik regilie. E nou trouve lakantite de personn ki finn swiside dan zot fonksion, dan zot travay, bann polisie. Boukou, si nou gete, sak lane. Nou bizin enn lafors polisier ki merit nou respe. Nou bizin enn lafors polisier ki dign de se nom. Se pou sa, kouma nou pe koz lapolis danble, get enn kout ki pe pase avek law and order dan nou pei. Kot nou'nn arive dan sa pei la? Dimoun finn koumanse par pran lalwa dan zot lame. Zot pe pran lalwa dan zot lame. Se enn problem de sosiete e li fondamantal. Se enn problem de fon ki pe pase dan sa pei la. Dimoun pe kokin. Dimoun pe kokin pou sirviv. Dimoun pe kokin bann ti deli miner, kouma kokin fouyapin, kokin piman, kokin legim. Enn lese-ale total o nivo de law and order. Trafik de konsomasion de drog, nou pa bizin dir. Be, li inportan, nou pa kapav blam kontinielman lapolis osi. Nou bizin kapav trouv bann solision, me nanpes, kot nou pe trouve, kot bann gang pe pran lalwa dan zot lame, pe bate an tout inpinite. Kot finn ena mor dom, tou resaman, nou trouve. Kot ti ena dan nou pei sa? Sa se gouvernman MSM. Sa se gouvernman MSM. E si pa pran bann mezir pou redres law and order, enn fwa pou tout, imazine, nou pou vinn kouma New York, avek bann gang ki pou koumans leve partou, kouma pe arive an se moman dan Haiti. Bidze pe vini biento. E minis de Finans la, mo'nn tann li, li pe dir, li pa pou fer labous tou, li. Li pa pou fer labous tou. Li pou vinn ed lapopilasion ekonomikman, nou sanz dialog la. Swadizan, atann, mo pou dir ou ki exakteman li pou fer la. Depi le 15 me la, ki fek pase, ena enn os de 100 a 146 poursan di fret maritim. Dimoun pa realize, telman nou pe travay dan nou lavi kotidienn, nou ena bann zafer pou fer, sirtou lor bann prodwi ki sorti de Lazi. E kouma zot kone, nou inport boukou, boukou lartik de Lind, de Lasinn, de Lamalezi, de Singapour, de Thailand. Otomatikman, pou ena bann pri ki pou monte ankor. Pou ena enn inpak direk lor bann prodwi inporte. E se dan sa manier la ki mo ena panse ankor pou sa bann peti e mwayenn antrepriz la. Deza zot pe ramas problem. Aster la, ou gagn ogmantasion de fret de 100 a 146 poursan. Ki kalite soufer zot pou soufer ankor? Ankor enn fwa, se lapopilasion ki le gran perdan avek sa gouvernman MSM la. Dan lamem foule, mo ti a kontan poz lakestion o minis de Finans. Mo demann li ki li pou amene dan sa bidze la pou li kapav rezoud le problem di por. Ki li pou kapav amene? Kot nou trouve bann dele, ena bann dele, bann bato pe vinn an retar. Nou trouve konsernan bann arive, bann depar, ena bann problem. Kot li pe afekte transbordman. Se enn imans problem o nivo di por ki nou pe gagne. Parski mo'nn fer mo lanket, lor wit portik ki nou ena, lor wit portik, selman kat pe fonksione. E parfwa, ena mem trwa ki pe fonksione. Se sa kalite zestion ki zot pe vinn dir ki zot pou fer Moris vinn enn hub. Mwa, mo pa trouv sa. Antouleka, o nivo de la zestion de la cargo handling, kan nou koz cargo handling, li pa gagn enn full-fledged managing director depi omwin 2 an. Ou imazine enn sant nevralzik kouma lepor, nou ena lepor, laeropor, nou pa gagn enn dimoun ankor alatet de cargo handling depi plis de 2 an. Enn sekter inportan kouma lepor, enn sant nevralzik kouma mo dir ou. Tousala, se enn movez zestion de lapar di gouvernman de Pravind Jugnauth. Movez zestion, e sa, nou bizin rekonet ki kan Navin Ramgoolam ti vinn dir la, dan so 20 mezir anonse, ki lepor pou ena enn rol inportan pou zwe dan le prosin gouvernman Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Mo pou bizin termine par enn not bien, bien amer, malerezman. Kelke semenn de sela, mo ti pe deplor bann atak sou lasintir, kouma dabitid. Navin osi, Navin Ramgoolam inn enimer inpe. E de lapar de bann manm de lexekitif. E sa bann dernie tan la, nou trouve ki pe anpire. Pe servi iminite parlimanter, zet labou, koz manti. Lor koz manti la, zot bann master. Master sa, kouma Navin pe dir, so nene pe vinn pli long. E exakteman, li ena rezon. E ou realize sa bann mansonz la ki pe anrezistre lor Hansard. Pe anrezistre. Mwa, antouleka, de mo kote, zame mo'nn gagn okenn prose dan seki Pravind Jugnauth pe dir. Okenn prose kont mwa. Se enn tisi de mansonz, seki li dir. E seki li pe dir la, se bann argiman ki refitab, ki kapav verifie. E mo pou vini e mo pou montre ou ki seki li pe dir, li fos, zis pou fer bann kalomni lor ledo dimoun. Se lamanier dopere, evidaman, di MSM. Kan zot pena nanye pou dir, zot vinn invant bann zafer lor dimoun. E mo kone ki nou, Nouvo Demokrat, nou'nn dezwe so bann plan pou so lalians. Nou kone, nou finn gagn lokazion koz lor la, me nou, nou'nn dir ki nou pans, nou pans nou pei avan tou, kan nou pran bann desizion koumsa. E mo kapav dir ki o sein de lapopilasion, zot finn santi e zot finn remarke, avek eleksion ki pe vini, ki bann atak di pouvwar pe vinn ankor de pli an pli virilan. E mo'nn deza mwa-mem al stasion pou met enn PM, enn mezir de prekosion, par rapor a mo sekirite, a mo sekirite, e la, mo pou pran lapopilasion, mo pou pran lapopilasion a temwin, si zame ariv mwa kiksoz. Mwa sirtou, e mo bann pros, mo bann fami, si ariv bann kiksoz a mo bann fami. E nou tou pou bizin kone kisannla ki responsab deryer sa. E zot ase intelizan. Lepep ase intelizan pou kapav kone ki bann kouba ki zot pe prepare kont nou. E mo pe dir enn zafer, enn mesaz kler e net. Mo pou revini. Si bizin fer enn konferans de pres, mo pou fer li merkredi. Mo pe dir, ena enn dimoun, so nom Michel B, plis de 20 an de sela, li ti temwin dan enn insidan grav ant 2000, 2005. Li ti pou enn laont pou nou pei. Pravind Jugnauth, pa fer mwa koze. Na pa fer mwa koze. Li pou bien grav pou twa. La osi, mo tenir a dir ki an se moman mem, ena tou sort kalite informasion. Tou sort kalite informasion ki zot pe sirkile expre. Zot panse ki zot pou vinn intimid nou, zot pou donn nou traka. Zot panse ki zot pou vinn fer nou per. Mo dir zot, fer bien atansion. Zot bann menas darestasion, li pou ena enn lefe boumerang si zame zot pe rod fer sa. Nou pa an 2015 la, nou n'est pas en 2015. Mo zame mo kapav bliye, sa inn res grave dan mo memwar. E bann joke, tou bann dimoun, avek larestasion de Gaëtan Duval. Mo pas li enn mesaz, na pa zwe avek larmoni sosial. Krwar mwa, dimoun pa pe kontan lorski zot pe tande. O nivo de lakanpagn, mo al boukou, mo al partou. Enn evantiel arestasion de Navin Ramgoolam. Se sa ki zot pe prozete. Partou, zot pe vini ek sa. E se zour osi, li pa parey kouma an 2015. Nou pa an 2015 la. Paul Bérenger deza dir sa dan enn lot konferans de pres lor sa size la. Dan vilaz, an tou le ka, dimoun bien an koler, mo kapav dir ou. Nou pa le ki sa pei la vinn an fe, nou napa le, nou le larmoni sosial dan nou pei. Se enn mesaz ki nou pe pas. Vwala enpe seki mo ti ena pou dir se matin. E toutswit, mo pou pas laparol a kamarad Paul Bérenger. Plis ki de lame. Vwala, mersi. Mo salie, kom touzour, bann zournalis e bann internot. Bon, le 1er me deryer nou, kouma Navin inn dir, enn mari sikse, enn sikse retantisan. Le 1er me deryer nou, asterla nou akseler lesoz ver eleksion zeneral. Donk, nou pe akseler nou travay pou finaliz lalis kandida. Lalis kandida pou tou bann sirkonskripsion pa ankor finalize. La, depi kelke zour, apre le 1er me, nou koumans akseler finalizasion de nou lalis kandida. E pareyman, avek le 1er me deryer nou, nou pe akseler lapreparasion de nou full program elektoral a lokazion eleksion ki pe vini. E anmemtan, kouma Navin fek dir, nou koumans enn nouvo seri daktivite konzwint o nivo de sirkonskripsion par sirkonskripsion. E nou pe koumanse, kouma Navin inn dir, le 24 a Vacoas-Phoenix, lor le tem pour enn renesans de nou demokrasi. pou enn renouvo de nou demokrasi e de la meritokrasi. Kifer nou pe al Vacoas Phoenix? Parski seki zot fek fer avek Patrick Assirvaden, li san presedan sa. Le whip de lopozision ekrir o Speaker. Li servi enn let d'enn zom a enn zom, d'enn individi a enn individi, li servi enn let pou li sispann li pou 6 semenn. Dimoun pa realize kouma sa sokan. Zame inn ena sa. Enn dimoun, enn depite, enn whip, li ekrir o Speaker, li servi sa let la, san rann lalet piblik. Interpret li kouma li anvi pou sispann enn depite, enn whip, 6 semenn. Li degoutan, li revoltan, e se poukwa nou pe fer sa kongre de trwa parti le 20, mo regagn dat la, le 24, a Vacoas Phoenix, parski se sirkonskripsion Patrick, pou le renouvo, la renesans de nou demokrasi e de la meritokrasi. Apre, nou pou kontigne avek dot aktivite konzwint lor diver aspe. Le Premie Minis al longman lor lekonomi, lor bann mezir ki nou pou pran. La, mintnan, nou al lor demokrasi e meritokrasi. Apre, nou pou revinn lor ladrog, nou pou al lor bann gran tem, rezion par rezion, sirkonskripsion par sirkonskripsion. Navin inn konfirme ki nou pa pou pran par dan enn parsiel ki enn pirman enn gaspiyaz de larzan piblik e gaspiyaz letan fonksioner, letan tou dimoun. Le 21 novam, nepli ena parlman. Ki eleksion parsiel ou oze koze? E nou konfirme osi ki nou pa pou vot enn amannman lakonstitision ek enn lalwa bankal lor financing de bann political parties. Sa osi nou rekonfirm li. La, ena sa propozision counting le mem zour. Tou dimoun sakenn ena so lopinion pou lemoman. Nou, seki nou pe fer, nou pe koordonn le travay a nou nivo. Donk, le 20, gramatin, nou pou zwenn le trwa parti, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, nou akord nou violon bien, e le 23, nou deza ena randevou, tou le trwa parti, Navin, mwa mem, Richard, tou, enn zoli lekip de trwa parti, nou pou al kot le komiser elektoral le 23, me avan sa, nou va akord nou violon bien, nou va rant dan tou le detay dan enn reynion de koordinasion le 20. Nou ena boukou travay divan nou e nou ena eleksion zeneral a lorizon. Mo krwar tou dimoun realize sa le 1er me la. Lepep ki'nn realiz enn explwa. Malgre tou sabotaz. Fransman, mwa, ki kalite ti lespri ou bizin ena pou ki ou al blok metro? Me sa zis enn, pa vinn dir ena ki kapav desann a sa nivo la, sa groser lespri la, enn ti pwa pli gro ki so lespri. Blok metro. Me sa dir ou tou leres sa, fransman. E mwa osi, mwa, sa bann insanite ki mardi apre mardi servi enn backbencher pou vomi lor enn dimoun ki pa dan parlman osi, Navin. Me dimoun ki dan parlman osi. Se dan enn bases. Me pena nanye ki dekrir Pravind Jugnauth plis ki tou seki nou pe trouve la. E vremem so diskour le 1er me ti dign de Pravind Jugnauth. Le 1er me, ou sipoze koz pei la, koz so lavenir, koz, hein? Li al koz Seri Singh, li. Lamwatie so diskour lor Seri Singh. Fer tranble. So madam fer nou tranble. Mo vinn mo mord mo lalang ankor enn fwa. Dernie fwa, mo ti mord mo lalang. Me seki sa Pravind Jugnauth la oze pe fer, be li pou baleye. Li pou baleye par sa eleksion zeneral ki pe vini e ki nou pe al delavan san fezer. Pa nou stil sa, san fer fezer. Me pou enn razmare, sa eleksion zeneral ki pe vini la, nou prepar nou depi mintnan. Mersi. Mersi. Si ena bann kestion, nou va reponn, hein, avek plezir. Nou dir bann grann lign. Mo fer ou rapel deza, li 14 semenn la, hein, maternity leave, li deza 14 semenn. Nou pe dir dimoun, mo trouv enn madam inn bien ekrir dan lagazet par la. Bizin get li dan perspektiv enn madam ansint. Bizin get dan so perspektiv. Li pa zis enn kestion roupi ek sou la, hein. Ou kone konbien zanfan, bann madam ki zot zanfan dan lakres, zot dir zanfan inn mor? Nou bizin pran tousala an konsiderasion. Deza, mo bizin dir ou, sertin pei, par exanp Laswed, li plis ki 1 an. Laswed. Dan Boulgari osi, li plis ki 1 an. Dan Langleter, li 1 an. O Kanada, li 50 semenn. Donk, li posib. Li pa enn zafer inposib. Azordi, avek nouvel teknolozi, nou kone kan ti ena Covid, konbien dimoun inn travay depi lakaz? Boukou. Nouvel teknolozi, work from home. Donk, ena tou kalite fason, inkli look at pou get paternity leave osi. Tousala ena pou nou finalize. E li pa enn zafer inposib. Ki lagazet? Ena kamarad ki finn fek sorti prizon, li ti lor Radio Plus osi. Li dir detrwa zafer lor lafer Boskalis, li mem dir ki, a enn moman, kan li koz avek ou, ou dir li, li pa pou gagn nanye, apre kes finn reouver, enn komanter sur sa? Li fos, mo pa kapav dir li pa pou gagn nanye, mwa ki ti met kes. Mo fer ou kone, mwa ki ti met kes, mwa ki ti avoy kes ICAC, kan mo tann dir ena bann maldonn. Mo pa'nn ezite pou avoy kes. Mwa ki ti inisie kes. Mo pa kapav dir li pa pou gagn nanye. Non, seki mo dir, si ou pa'nn fer nanye, ou pena nanye pou per. Se koumsa. Li dir li touzour kamarad avek ou, Mo espere. Avan, ou pa gagn okenn konversasion avek li apre so sorti oubien avan li? Non, non, pa'nn gagn. Petet enn kestion a Richard Duval. Kouma to apel la suspension du CEO, suspension du CEO de Gold Club ziska septanm la, alor ki ou pe dir, la semenn dernier, dan konferans de pres, pou refer lekours reviv an Moris. E mo demann mwa ki manier ti pou fer lekours reviv, kot lekours inn arive, ou get rienk avek leta deplorab du Champ de Mars. Mwa, mo panse ki sa dimoun la, li pa enn dimoun kredib deza, sa CEO la, nou trouve tou so bann fras, manier ki li fer dan konferans de pres, manier ki amenn bouncer pou bat bann dimoun. Nou, mo pena okenn, mo dir ou fransman, People Turf la, mo prefer pa koze enn lor zot sa. Lafason ki zot degrad lekours dan Moris. Nepli ena lekours gras a People Turf, gras a Bhishim. Nou bizin dir laverite. Jean-Michel Bhishim, responsab, e Pravind Jugnauth, par deryer, pe monitor. Kouma nou pa trouve, nou pa trouv sa enn institision ki valab, mwa, People Turf la. Ou kone, zot fer tou sort kalite propozision avan pou fer tou bann dimoun vinn ar zot. Enn stake money inn ogmante, zot fer tou dimoun vini, pey depi premie ziska sinkiem, me apre, zot aret tou enn sel kout, e tou sa bann antrener ki swiv zot la, zot trouv zot dan enn moman done, zot dir premie a sinkiem peye, me extraordiner. Premie, ou al, ou rant dan enn lekours, premie a sinkiem peye, dernie la gagn, sinkiem la gagn 10 000 roupi. E tou dimoun pou partisipe, si li met wit souval, li pou gagn 80 000 roupi. Se extraordiner, sak zourne, ena kat zourne dan enn mwa, me dizon bien. Me tou seki zot promet, zot pa'nn fer. Se sa ki bizin pran lign de kont. Se enn blef ki zot fer. Wi, nou pa ekout repons Premie Minis lor lafer Kistnen lame vandredi. Ki ou panse de so repons la? Extraordiner. Extraordiner, inn apel sa enn karne laboutik, mo krwar. Alor, savedir, Kistnen inn perdi so lavi, inn asasine akoz enn karne laboutik. Ala mo konklizion. Ena FMI osi ki finn pibliye la, pe dir ki le sistem pansion bizin pe demann reform ek osi ranforse zestion finansie. Nou kone ki sa sistem pansion la finn boukou kritike, kot CSG ti la pou le pansion, me apre finn itilize dan bann lezot zafer osi. Zot pozision, kouma sa? To le reponn, mo kapav dir enn zafer, NPF, minis inn dir, li pena. Tou so kas inn bangole. Li mem inn dir, li pena kas. pou pey pansion. Ala sistem, nou ti dir sa. Mem avan nou lalians, nou ti koz sa toulede, separeman. CSF la, se enn, CSG, se enn katastrof pou ete divan. Samem li finn ete. Me, ou dir IMF la, hein? FMI, hein? IMF. E li ena inpe soz, li ena inpe, on va dire, mwins ki ti kapav dir. Anfin, IMF, la, a se stad, seki nou ena, le board de IMF inn examinn le staff report lor Moris. E inn pibliy enn kominike. Me nou pa ankor gagn le staff report. Nou atann, nou get le staff report. Me deza, zot inn, kouma zot inn fatige repet mem zafer, mem zafer, kritik, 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 ikonpri tou le sistem de pansion. Nepli ena. Li met enn tax adisionel, e zot pou oblize ogmant tax la, ogmant tax. Me ki se, lamone la kot sorti? Dan pos piblik. Mo kapav dir zot, mo ena ransegnman presi, sa kalite presion ki Minister de Finans inn fer lor bann dimoun IMF, ah, lavey eleksion, pa dir sa, pa dir si, pa dir sa. Laverite, IMF inn met dilo dan so divin, sou presion. Me nou atann le full rapor de staff report, zafer pa bon. Tou dimoun kone nou lekonomi pa pe al kouma li bizin ale. Nou tou kone zafer pa bon. Me la, akoz eleksion, pou fer presion, pou fer sanz sesi, sanz sela, nou gete. Mem si lalis pa ankor, lalis kandida pa ankor pare, ena boukou dimoun pe manifeste zot partou, hein, ikonpri pou li, ki pozision la? Lor lalis kandida, kouma mo'nn deza dir, lalis kandida Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, pa ankor finalize par sirkonskripsion. Mo krwar mo ti mansione lafwa dernie, li apepre wit sirkonskripsion nou deza finalize. Donk, nou pe kontigne travay la, nou pou finalize biento. Parey kouma nou pou finaliz nou program e nou pe anons nou bann aktivite ki nou pou fer dan lemwa a venir. E si nou vinn permet mwa azout kiksoz, rapel twa, Jean-Marc, seki mo ti dir dan mo diskour. Pou ena tirayman. Pena okenn pei omond kot dres enn lalis kandida, pena tirayman, pena pouse, vise, pena, kote sa? E mwa, mo repet zot, zis mwa ki'nn fer 11 eleksion zeneral depi 1976, Moris. Pena enn kot pena tirayman. Pa kapav ena enn preparasion, enn lalis elektoral, enn lalis kandida, san tirayman. Pena ankor. Me tirayman, nou trouv so solision. Exactement. Nou pe al delavan e nou pe akseler pou bann solision. E pa zis enn sirkonskripsion, ena de trwa kot ena bann dimoun anvi kandida. Ou kone la, yer, enn dimoun telefonn mwa. Mo pa ti anvi pran telefonn parski mo ti pe prepar mo konferans de pres. Finalman, li pe sonn telman for, plizier fwa, mo'nn pran. Mo dir, "Ki'nn arive?" Li dir, "Mo pe telefonn, mo anvi kandida." Mo dir, "Kot sorti, hein?" 14 bann ane pa'nn trouv li, la li rod vinn kandida. Non, non, sa. Ena bann kandida pouse par MSM osi, hein. Sa osi ena infiltrasion. Donk, toultan ena sa. Me avan ou bizin komision elektoral, me mo trouv so, le depouyeman, mem zour la, li ase bien akeyir. Ki ou panse sa? Nou mem, li konplike. Se akoz sa ki nou pou zwenn, mo krwar nou dir nou pou zwenn le 20, le 20, pou nou bien get bien ki manier pou fer sa. Ena so bann propozision, nou pou analiz so bann propozision. Le pwin kle, Jean-Marc, se ki la, pou le moman, ramas tou, amenn dan enn landrwa santral, natirelman. E dan lepase, mwa, mo konn ka kot kamion ek yonn inn tronp sime. Swadizan tronp sime. Swadizan. Inn pas par karo kann, tou kalite kiksoz inn ena dan Moris. Me la, se lapratik, ramas tou lekol dan enn sirkonskripsion, tou lasal, tou lekol dan enn landrwa. Abe si fer sa, me e si pou fer counting mem zour, me pou ariv 1 er, 2 er gramatin. Ebe, li kapav fer li par lekol. Li ena so zavantaz, dezavantaz. Kapav fer li par sal de klas. Li vinn pli delika ankor. Donk, se sa ki nou pe met latet ansam. Nou tou ti a kontan. Ebe, ena pei kot within half an hour, fini gagn rezilta. Me li bon, li pa bon gard enn pei dan sispans, inn fini vote, li pa bon. Me fode, dan lapratik, nou ariv a enn konsansis ant nou ki dan lintere Lil Moris, pa lintere okenn parti politik, dan lintere Lil Moris, so demokrasi. E nou tou kone sa zafer sarye bwat la ki arive. Nou tou kone sa. Nou trouve la dan parlman, kouma dir, Pravind Jugnauth pe revinn avek sa 3000 dolar ki finn trouve dan bann, tou sa. 3000 selman? Sa mem? Li mari devalie sa. 3 milion, me la, an ka zot relev sa kes la, ou pe mem dir ki FCC pe viz zot, swa la, ou pe dir ki sa, se pa bann per diem, ou ena ou bann prev pou... Atann, pou koumanse, sa inn koumanse depi 2014, hein, nou 2024 la. Premie zafer, mo anvi dir ou. Deziem zafer, zafer ti lakour. Ankor pe roule lakour. Kan zot pe trouve ki problem zot pou gagne, zot inn kree FCC. Tousala pe target mwa, kouma mo dir toultan. Me nou gete ki arive, mo pa trakase mwa. Mo serye mwa. Ou rapel, nou fer ou rapel enn zafer ki fer ou bliye. Kan Sir Anerood Jugnauth, bann la ti poz li kestion, zournalis ti poz li kestion, me ki manier li gagn kas pou fer Centres? Ou kone ki li ti dir? Ou rapel, ou pa ti la petet. Li ti dir, mo'nn gagn dolar ek Taiwan. Lerla enn lot zournalis poz li kestion, be, ou ena prev? Li ti dir, be ki, kan mo gagn kas donasion, mo dimann resi? Ala repons li done. Wi, dayer, mo trouv bann dimoun pa, nou ti deza dir, pos lider lopozision, Shakeel Mohamed pe pran li tanporerman, parski nou kamarad Arvind ti bizin fer enn ti intervansion chirizikal lor so bann kord vokal. Mo sipoze li tro koze. So lavwa. Me la, li'nn retabli. E la, nou pou fer handing over, zis avan bize, mo krwar le 28, Arvind, le 28 me la, li pou take over as leader lopozision. Enn zafer mo ti anvi dir avan termine, parski nou bliye, mo dir tou bann Morisien, tou bann elekter, al chek zot nom lor lalis elektoral. Inn ouver la, lalis elektoral pou chek ou nom, depi le 16 me inn ouver, li pou fini le 30 me. Mo fer enn lapel ki zot chek zot nom. Mersi.